te hadian bangalale RTI na sekretariat yang jumlah di kurs aspa asan pulai sekretariat nanta aspa ar po asli kursio te menta pada ngale biang ke RTI habaro di department po mekalia te gidon di department ro gibang klem 4ai ke basau santeli department te menta gini kepala yo menta nga ora ka report api menta bagi paiba kintip habaro di department di lak pus santeli te habakenya ka total jing lak pus bro khoi kapoi khat news pa pra pus khat news pa pra pus namun kong water resources department kalai chispa pra pulai teli kabar ka directorate of statistics kalai chispa lai pulai teli kabalai ka directorate of horticulture kalai lai pulai teli directorate of agriculture lai san teli nada kasoi and water conservation kalai aspa ar phunru teli mo kasoi and water conservation aspa ar phunru teli nanta ka directorate of commerce and industries kalai jadu chispa khalai teli ka directorate jong printing and stationery kalai jadu chispa sau phu prateli nanta po directorate of sport kalai tang lai phuteli sport kalai phuteli nanta personal department apa sekretariat meminta mencuam 4 yo agar report TKI tahdian personal department ke balabat hidau chief minister jungi kadon gijing theli ke pus nam tau joint secretary khadwei teli deputy secretary lai teli apa personal department nanta Meghalaya state rural livelihood society kalai ke pus hadu khandai phau teli nanta health department kalai ke pus hadu sanspa sau penyu teli babuan gipak ngapat yo report kumga isa sihil ngam 4 yo report bat kiwe ke department kum sepo jowe ngapal isim report catura ro ngapal isim nanta forest department kalai ke pus hadu khandai penyu teli ka purudi kalai ke pus tang khat khandai teli ka education kalai ke pus nagyo atak khandia report tang ar penyu teli nanta ka directorate of community kalai ke pus khan ru teli tiga total ke pus hadu menta gini department banglayo agar report kalau me khan news pa prapus ti habede bagani ka RTI bangayo menta sngi tiga ne ka fai ka banga wara angne kane pa tiga de ka accreditation list nam ta kinunte sarkar ro khoi ka accreditation list mun kane ka de ka sti nam ta kinunte sarkar ka sti kamun makadon lese yo don ka kinoi noti sarkar ke bad sim jingjar ding promotion dane ka don jing thum kam be an le kadon kano ka jing bomyo ay pension le ne kadon ka jing transfer kam be an tiknoti sarkar kani gadi sti nam ta sarkar lagi don kam ibasem jenjar kontak bayanga te hangne kindon gilis paro nado ka joining report ka confirmation deed nanta ka request baru kai kadon kai ni tikane gadi ka accreditation list ka bang wara mentasngi pat kini ki post ka ba lalak menta ka mabatay pi ka poi khan news pa pra ka sosi bani thu e phi ro idon ki post ki ba officiate la insyaallah pendu adu khandai pinyu nanta ka compassionate ko karau la pendu hawarja sipro ndai kidon ro ki baru menta gedang tung compassionate karau po ka department te habede ka officiate ro gedang don ki batung officiate menta ko manong po pada noston tigane kadai ke mau wara ka report mentagasni te ngamla ban penjurong nambang anda pulai ni ke simpor de ki kantar ki alkanta la ganta te tang ita hing wara ka report ba phinya tip sha ba phi baro ki ba hamtam ki nongwa kam la jam ba nang ne sikmat ka pus kala ru khat news pa pra bat haki sni ke bansawan ngan sawara isyu ya ki report ke bangam pat yo ke report adu menta